Dini hingkai to sini Independence Day ni tui sung program kaisa naraka hingga kai sini school ni jaga thaini bu hingga kai gairing para khwai ni andaro klayo hingkai sini nearest hingga kai Boromoidan bai Warento oboni kasaro klayo. Tini tamuti tini oboki kono kami ni kaisa khawida program eba pandaro khlaija kana nong school no tui Obo tamkai sung sanak layo sung busuk jorotui sini teacher tai joto sini students sung joto sung busuk jorotui phurungmanka sung busuk jorotui borongno phurungmanka oborong tui no sini guardians tai sini local jeta areas people longno sini borongno no sung busuk jorotui sung phurungmani tui sung borongno phunuknani jeta sung joto mansak sung phurungmani bagai sung tini o program no ekdom belai kai tong thogui sung khailayo tini tai sini Independence Day abo hai salot obon tui sung tini kisa o program no tini sung khlaijakka tini hai sal rogo o sal no tui nang tam kong ro kasana musongnai je tong ko sung tongnai lukurongno eba je nai tongnai takhokte bukuk sung tam kong ro kasana ang obono kasana musongo sini joto haste tripura haste ni lukurongno sini bukung baratai joto haste ni kakaham sini borongno sung koina musungko sung jehetu sung musuk khai khlai sung phunuka sung jotono hasten lukurongno bo sung borongno bo sung koinai jotono aba hai din roko tebo kaham kai phunulai sung tebo sini jeta sini cultural tai sini jeta je bosonni aborok tebo ane aba hai ke palai jagai tebo khlai sung kusugo sung aba hai ke palai tebo naithok khlai jotono langnani bagai ang koyo joto Nong o school khuluk jangman o rungmo khuluk jangman bisi bosuk hingka sini establish hingka kai 2019 hoite sini school sengsa sa hingkai tabo o school lo norok bokla joti rok sung tabo sukjora sini student tongo class 7 jora nursery to class 7 jora tabo sukjora sini student tongo sini school rengsengnai rok khorak bosuk rok rengsengnai tabo sukjora tabo 85 enrollment tongo 85 ni bisingo regular students tongo 82 rokna no room phungnai re koijon no sinaro room phungnai staff tongo total 8 jona 8 jona ansini mungka kai Bipul Deborma angoroni as a principal ongi tong belai hambai sini media rokno tini phai sungbai baksa sungno logiri phaimani bagai tini saimano India o chang tini Independent Day 75 hai khaiba 76 ni counting o thangsinai tabok India ni Independent Day observe khlaijakmani tini sini oro gairing para B.H.D wisdom school obong khacho to sini staff te sini principal sing tini sini program paimani yagolo sing tini kisa sa okokno sanani nayo ani se sikang to sini principal sir saipeka engkai sing sini students te sini lukurokno buskango naharmung kusuk beremoti saitelang thangnani hingkai obahai schools rogo srai rokni students rokni gobangma performance talent phunuk jaknai tongo o jaga rogo angwansugo srai rokno teibo encourage khayei te kaham talent no sung phurungai talang thangmangkang kai obono sini future development hinjago kai aroni bisingo chung locality ngai school rogo obahai jotono area ni bisingo je obahai social workers any organization tongai mano kai obahai future no nahar ka hangkai school rokno belai ke important wi sak tharjaknai any government school private school obo belai ke sak tharjaknai engkai tini hai salo independent iba swatantrata divas hinjago tini hai salo jeng swatantrata divas ni palon khlaima haino sak tini hai bororok tini hai salo sakna bo swatantrata hani wanchugo man tam hinai abo हम खुद भी स्वतंत्रता और देश भी स्वतंत्रता तभी बढ़ेगा हम आगे ये सोच अब हाई वानसुकमंग जो तो बरंगनी खावा तंगना नांगो ए अबना आंगवानसुको सिनी बररक स्कूल्स
ni oba hai gana gini tabuk private schools government school logo srai rok ni talent dal bidal tongo ka obo hai rogo phan relai tongmani belai ke kaham ang belai ke hamjago tini hai sal no tei happy independent day.